Hello everyone, welcome back to my channel. Dipor kaham jotono no. Cha muthungwi tongo tabuk ang. Cha nwngna muchungo hwnwi dipor jora se hinkhe tohan kisa songnai. Mogodam chai tongmani, mogodam bo rakmani miya se oko kisa norom wng tongmani hinkhe tabuk phungo mai chabai oko bai chaini mele aswk khe rakmani. Bo abo se manre sabai suka mane chai se maliya, cha chaliya ang bono. Tabuk hinale kisa kisa se warai chai mano, ekdom kwrak. Bontwi ba paitu hai khe sidu ma ba amse mane bukur bising khe norom norom no hwnwi bukur khukjaya paitu hai mano bwla. Amse nogo phai ruksa male aswk khe kwrak ekdom, tamoni sanai abo se rak suka rang magana thangkha. Yang khe mama ni bini papa phaikha hiko sarigo hinkhe bini kamchwlwi ang order rima norokno phunukmani chumui nai tongo iko hamjak kha bo. Hinkhe tabuk wngkha khe ang iko sarikni mamui song tongo, jinga hwnkha khe oro bai songna hinwi alu kisa ri rikha, hinkhe tabuk khe mui kobok sai rikha. Mama ni bini papa bo phaimani late wng thangkha, sarigo se sok pai o bo, hinkhe bai jinga chana muchungo hinwi jinga pai twi hai o bono. Hinkhe iko mosdeng mungsa sram rwsinai, mosdeng hwnkha khe ano no naragwi rwkha, iko chaita naragwi rwkha, hinkhe bono banta rwui, iko moso kwthwi bai mungsa mosdeng khai rwkha. Naidi banta no hwnkha hinkhe bwtwi sebwi khibi rwkha, tamni hwnmale haino rwi rwkha hinkhe khao, aboni bagwi bwtwi sebwi khibina nango ta. Hinkhe tabuk naidi bahai motom ekdom banta yang moso kwthwi tei sana kok kwrwi mai kutung kutung hinkhe ekdom thokma se mai o khungma se khai siya, hinkhe tabuk khe mai chana naikha iko. Hinkhe tabuk khe phung kaham jotono no iko tai tamo phungni manwi rok hubai jago kha. Hinkhe ma hojak kha, hinkhe yang khe mama hinkhe thui tongo naidi iko. Thumani bachaya kho bo thui tongo, hinkhe bo thumani no ang bo bini gana o asugwi tongkha. Hinkhe tabuk khe iko diporo watwi phai tongo kha, ekdom dipor kasukya ko emne sako 10:30 rok sikuna hinkhe watwi phai man naidi. Ekdom tini khe phungni simi no watwi wng tongjago kha. Sari kaham jotono no, hinkhe tabuk hinkhe ang nokno saya da bwskango mama ni bini papa ni bagwi manwi kaisa order riumani, hinkhe tini hinkha hinkhe sok pai rwkha do. Bo khe bini manwi se sok paiya hwn tongo, hinkhe yang khe norok nukho na ani yago tamo nugwi no sai mankha na gorilla pod, hinkha khe belai no ang hamjakha ekdom. Hinkhe daily no yak bai se agi ani tongo do, hinkhe nosto wngwi thangkha, abo tangwi je Flipkart ni order rimani ta hamya, hinkhe mo khe belai no kaham naidi, hinkhe ang tini simi tei uanaliya yak bai wngkha block khaina nangliya ta, yak rw rw bai sugo, hinkhe belai no ang habo hamjakha, tamni hwnmale ani bwsai ano rwmani ba, hinkhe ba gift rwmani hinkhe belai no hamjak sukha, hinkhe yak rok lorio, yak bai camera khaikha hinkhe aboni bagwi ta, hinkhe abo ano pai ri ri tiro ta. Hinkhe belai no happy wngjak tei ang bo, hinkhe tabuk abo mwnwi mwnwi thango do sachingo. Bo sajwk bai beraina hinwi phataro kok phaima se ani gana o khupi kap phaio. Mane khe bo himte tini khupi kap phaikha ta, abono tak na lachijagwi tamo wng tong. Ang bono sai tongo ta khupi kap phai khai phailaio bo abo sa hinwi samani. Omayo pura ma mwnwi suka. Bo bo khupina hinwi khupiya do. Ani gana te lai phaimani kok jakhana ta. By mistake hinwi sao hinkhe ba mwnwi kothokya diba. Abono ang kisa isini bari rok guru nai tongmani. O yang nahari pura kuphungwi tongpaikha, kunu phano kaj khaimaya nai kwrwi. Ma babu song bo din sal phaikhe se jar jar kamo thanglaio hinkhe ba. Tai tamo khaina ba, nogo khe borok kwrwi, kam bo khainai kwrwi, yang bin rok kuphungwi tongbaikha. Mophan rok hinkhe 12 maisa thaio, tabuk khe iko thaimani kisa kom wng thangkha. Watwi tabuk komani kisa bwthai ko dari yangwi tongkha ta. Obono hinkhe yang kosoi rok bo iko nahari jai jai yangwi tongbaikha, ekdom dong rok rwjakya letra petra wngjak. Yang mama hinkhe ang vlog khai tongmani nuhurwi borwi naisik tongkha bini baba bai bamjagwi. Bini papa bai mang si ta khe bamjak tong sio kak kakliya. Hinkhe tabuk khe iko ma phaitwi thalik rok paitwi haikha, gopi phu obo hinkhe apple rok paitwi haikha, hinkhe thaichuk bo paitwi mani iko. Abono tabuk chanai thaichuk no, thaichuk ni shape se nai labo amtwi hai. Hinkhe mo hwnkha hinkhe mo moida. Tamni hwnmale ma waisa waisu mai rok twlangya wngo tiffin twlangnani bagwi. Hinkhe waisa waisu bo haino ruti rok seri twlango ta, aboni bagwi moida paitwi hai obo. Hinkhe chwngbo chao waisa waisu. Hinkhe iko naidi thaichuk ekdom shape naithok. Hinkhe tabuk khugwi chai naigrana kho eko. Colour le naithok nokha do, saimaliya bo amtwi hai jani bo. Twda twino na kwkhwi da ang no saimaliya. Tobo chai naigrana kho. Kwtwi ekdom do, norokno ang kunu chalak saya kwtwi no. Mane rang rwui pai chamani ekdom usul wngkha ta kwtwi. Baksa baksa khe kwkhwi rok manjago. Naidi iko yang khe mama horo tamo wngwi tong. Thuya karwi se bini papa ni purse nawi joto kagoj rok tikhlai ulot palot khai ribaikha yang. Hwnkhe tabuk horni banta hwnkhe tini khechuri sokhe chasinai mai chaliya. Emne mai songjak tongo, haiphano mai okhuliya, mai chana muchungya hinwi khechuri se songchanani hinwi ani bwsaibo sao, hwnkhe abono songwi tongmani kunu aswk vegetable rok mix khailiya, just soybean rok, alu rok, hwnkhe iko chop kaisa chai nagrana kho tabuk. Hwnkhe iko phung kaham jotono no. Tabuk phungni 6ta tamwi tongo. Hinkhe muya godok chana muchungjago hinwi sao ani bwsai. Hinkhe muya godok mungsa songwi ri rikha. Hinkhe chakhwi mungsa songwi ri rikha iko. Hinkhe chakhwi khe ta phungo chaglak kho. Chakhwi phungo chai aswk mane gothokya hai wngjago ta. Aboni bagwi Diponi bagwi songwi narakha ta. Hinkhe tabuk hwnkha khe ang iko jami bwlai kholna phaio. Mo jami agi bwswk thai, torokno phuruk mankha mo ta tan phaijakya, hinkhe khe bini ordek tan phaikhe uka, ayango ta kaisa halu phuru ta, hinkhe oro hinkhe naidi mikhunang man rwkha kaisa, baba miya tangnai tonmani, mono twi haikha godok rok chai mano hinwi, hinkhe tabuk hwnkha khe ang jami bwlai sui nainai kaham khe, hinkhe mui to munui no tongkha iko, 80% no mui munjak. Hinkhe tabuk jami bwlai rok khichonwi rwbaikha, awan rok rwbaikha. Hinkhe mui hinkhe to iko munui paikha ekdom, muya bo tini bo kotor kotor khe rai rikha ang. Muya phungo no phaina hajago kata bolongo thangwi phaina nangya ba hinkhe ba. So tini vlog aswk nung sinai, bye bye.